Lenaneo ke le legolo la magulong a matala. A ko ntumelle hona jwale ha nako le metsotso e tsheletseng ka mora hora ya boropo. Ke bue le wena momamedi ya ka koloing, ke bue le wena momamedi ya leba mosebetsing, mo le momamedi ya leng lapeng, ke sa lebale momamedi ya leng tlung ya kokelo, ke sa lebale momamedi ya leng leetong ho wa bona mokudi wa hae. Ho lokile ngwana mmehle, tsamaya ka tshepo. Ke a bona hore o ipotsa dipotso hore na ha e leng eo o tla kgutla na, tla kgutla. E ba le tshepo, e ba le tshepo e kgolo. Ke bele hape ke nke momamedi ya neng a rapela bosiu bo shweleng a re Modimo nthuse ke be le leseya. Le tlatla, le tlatla, le tlatla. Modimo o na le nako tsa hae. Le tlatla. Ha ile tshepo yona o seke wa e lahla, le atla. Ha ke le ba le momamedi eo ke mo shebileng hona jwale ya llang ka mosebetsi. O ngwana mme, o ngwana mme, matsoho a hao, pelo ya hao, maikutlo a llela mosebetsi. Le ha o le boima, le ha o le thata, o seke wa etsa phoso e tswang ke batho ba bangata ya o lahla tshepo. Ho so kae, tlaloka, ho tlaloka. Ke khutle, mme ke bua le wena, ntate ke bua le wena. Ena ke nako e mahlonoko haholo ya diphetho tsa matriki. Ke nako e tletseng dinale, ke nako e bohale. Mme anyisa ngwana hao hape. Habe fubeng sa hao, letswele la hao le mo fe lebese. O mo fe lebese la tshepo. O mo fe lebese le re ngwana ka o ka etsala hore ebe a o atleha, a se pheletso ya lefatshe. O mo fe lebese le re ngwana ka o ka etsala hore ebe ntho a di a tsamaya hantle. Ena se qetelo, monyetla o mong o tsileng wa tla. Ena ke nako e mahlonoko haholo, ke nako e thata, e boima bakeng sa bana ba ngotseng tlhatlhobo tsa e ka le motho e moholo a sewa ke mala ha emetse sephetho sa hae. Ngwana yena o ba jwang? Ntate, ke o kopa, ske wa sebedisa mantswe a boima ngwaneng, mme o ska sebedisa mantswe a boima ngwaneng. Ngwanaka, tlaloka, emela diphetho tsa hao, emela diphetho tsa hao.
bekeng e shweleng ra bua ka morui ya nang le ditjhelete ra bua ka morui ya ikemetseng, morui ya senang mathata a tjhelete, ya sesang mafureng, morui bua le bana ba hae. Ena ke karolo ya bobedi ya phale ya rona eo re ileng ra e qala bekeng e shweleng le moruti Lefumaine, morui ya neng a bua le bana ba hae. Ntho e kgolo a ileng a e bua baneng ba hae a re bophelong o tlamehile hore o ithate, o ithate. Bophelong o tlamehile hore o ithate. A re bana ba ka le ske la ngongoreya ka tjhelete le tla ba le yona ho ya ho ile, empa ntho e ke batlang ho e bua haholo le wena ke hore o ithate. Hoa ngwanana a re wena ngwanaka o tshwane le sediba, moruti Maine o itlhophe ke tla ho wena. A re wena ngwanaka wa ngwanana o tshwane le sediba. A re sediba ha se nwe metsi ya sona. Wa bathong a tla ho enwa wa moshemane a mmeya ka thoko a re ho yena ngwanaka, ho na le ntho e ke batlang o ithute yona ka motho, ho na le ntho e ke batlang o ithute yona ka phoofolo ena e bitswang motho. A re wa tseba hore motho o tshwana le sefate. Morui o reng jwale? Morui hore ho ngwana hae wa moshemane o mmitsitse ba babedi ke ntate le mora. O re ho mora wa tswa re motho o tshwana le sefate, motho o tshwana le sefate. O re ngwanaka o re ngwanaka ka o kopa ithute ka tlhaho. O re motho phoofolo ya maoto a mabedi, phoofolo e tsebang ho bua, phoofolo e nang le ditsebe, tshwana le sefate. Sefate ha o sefa seo se se hlokang, sefate ha o sefa seo se se hlokang, se a hola, metso ya sona kenella tlase, mme a se hola jwalo se o etsetsa moriti. Ha difefo le ditsokotsane di le teng, sefate se a o sireletsa. Ha difefo le ditsokotsane di se tla ka matla, sefefo se tla ka matla setsokotsane, wa fumana sefate se eme. A re ho mora hae motho ke phoofolo e tshwanang le sefate, e batlang ho nwesetswa, e hlokang hore o e fe. Phoofolo eno e fe. O e fe seo se hlokang. A re wa tswa ho etsahala jwang? A re ha o le jwalo, o nkile motho, o nkile sefate, o se beile mona moraka o ngwanaka, ra ditjhelete wa ka. A re bona o na le tjhelete hona jwale, empa ke buile wena ka tjhelete, a ke na taba le tjhelete. A re wa tseba ha o tshwere motho jwalo ka sefate, o tla ema ka pela hao a o sireletse.
Re tla hola mme o tla o sireletsa. A re sefate le sona se jwalo. Ha o se fa seo se se hlokang, se a tia se a ema, mme qetellong e ba sona se o sireletsang. Bekeng tse pedi tse fetileng ha ke ne ke bua le wena, ke ile ka re o tshwane le noka. Motho motle jwale re nka mokgahlelo wa bobedi le moruti Maine. Motho motle jwale re nka karolo wa bobedi mora Maine o tlo nka tamele metsotso e 20 hantle pele hora ya 10. Jwale sediba ke sena o re ho wa ngwanana e ba sediba, wena e ba sediba ngwanaka, e ba sediba, me sediba o se fumana kae, ho etsahala eng phela sediba? Sefateng ho etsahala eng? Sefateng ho etsahala eng? Ha ka jeno monna moholo a re ho ngwanae, wena o khawane lo botjhelete o ska inahana le o nahana, e tla re ntate ho wena jwalo ka se re ntate ho wena. Impa o tlo tsebe gore motho o itshwanela le sefate. Jwale ntho a nqakang ka yona ore wa tswa ha se se hodile se a o sireletsa sefate tsena, ore motho o jwalo ai batong morui yona o reng banna enwa ke ra ditjhelete hore tjhelete ho yena mona e re ntate, tjhelete ho yena mona e re mme. Mofokeng e motle Kgotso ngwaneso, dumela Mofokeng. Ntate Motau. Ke o leboha jwale re nka mokgahlelo wa bobedi Phoka, re nka mokgahlelo wa bobedi ebile ke ne ke tshwile ke thothomela ke re banna marangrang ana ska leka a nketsa jwalo. Ntate Motau re tlo phahama re a phaphamala re tshwere mokgahlelo wa bobedi. Mofokeng wa ka. Re tshwere mokgahlelo wa mobedi, Ntate Motau re le pele ke ya hole. Ke re a le ho nya lenanong lena ha le ntse le thete. Maine Phoka. Hona le sefela sa o ileng wa se phamisa. Yaba ke kobotetsa hloho. Oba ha se sefela fela. Batho sena se reng le lala o tswele pele moeti wa morena. Maine hle ne le sefela sa mme wa ka, e ne le sefela sa Mmatau. Ntate Motau nyare ha o se phahamisa, haleluya, ka utlwisisa hore lanong lena le ogile mollo. Haleluya. Mme ka jeno lena Modimo o tlo etsa ka moo a ratang ka teng. Ntate Motau ha se sefela fela, o ile wa hata konopo. Ne ke sa nahana o tla e hata Ntate Motau kgweding ena ya Pherekgong. Hore le lala o tswele pele. Maine momamedi ke ne ke re ke re emisa hanyane fela moo. Haleluya. Ke ipe hantle. Wa skisi man. Ke loke ke eme hantle Ntate Motau. Askisi man. Pale ha o le jwalo. Batho Fela sena Ntate Motau ke hotse pela sona. o ke sa Mofokeng. Hotse pela sona le lala o tswele pele. Hey. Moeti wa morena. Maine o tseleng sebela hele o tla fihla le wena. Ya o so khathetse o tswile ditlhabela bona o so atametse. O ya fihla Ntate Motau ke re ke lokise dibene kwale a se tswela pele sere le lala o tswele pele. Haleluya. Sama ka thabo maswabi wa hlakole o ele sefahleng. Hai. Ntate Motau
re kgutletse hape mone re le teng bekeng e fetile momamedi tsamaya le rona hobane ho na le dintho tse ngata. Sepaqame wena mofokodi. Sepaqame wena mofokodi o ho tsoha hle molota. Setse o le haufi o qetile bothata. Hore mohlori ya ratehang ha o setse o fihlile. Hallelujah. O tla thaba hakakang tsa tsela jwale di be kae. Ntate Motaung, ntate ke ena ona le bana ba hae. Le tseo phalisang pelo. Ao modimo. Phomola o fihle hae moratuwa wa Jesu. Ena pina momamedi e motle e ne ratwa ke mme ya ntswalang. Athe ha ke tsebe hore le mme wa ntate Moruti Maine o na e rata Maine hobaneng tsatsing lena ho lokela ho be jwalo. E be ile hore ke tshwere se fela se neng se ratwa ke Mofuma Mofokeng le Mofuma Matau ho etsahetseng. E re ke ntate Motau mohlomong karabelo re ka e lata morao kwana di 90s. Hey! Re ka e lata teng momamedi. Ke a sepore le monsena ntate Motaung re tla ke re etse lenaneo. Hallelujah. Mo re tlo sheba hore na modimo o ile a re kopanya ka tsela e mogolo jwang. Hallelujah. Mme ka jeno lena ke tsa ding tsa dintho. Amen. Amen. Re bolela mo serele teng se re le mona ntate enwa o ntsa bua le bana ba hae. Tsama. Ntsa bua le bana ba hae ntate Motaung ha ke tsebe hobaneng paleng ena re sa utlwe mme wa bana ba. Ke ntate. Mme wa bana hayo ntate Motaung o ka kwana ka phapusing o ntsa lokisa dijo ntate eno. Ntate Motaung ya pele re fumana order le lapeng lena. Order. Order kiena ye reng ntate o mo priester wa ntlo ya hao, o mo profeta wa ntlo ya hao, o teacher ya ntlo ya hao, o mo apostola wa ntlo ya hao, o mo evangelii wa ntlo ya hao. Ke wena ya tshwanetseng a rale hore na lapa lena le ya kae. Jwale ntate Motaung re fumana order. Maine Tlonyena hona le order ntate o bona a eme momamedi ke kopa ke re shebe ho tloha bekeng e fetileng mohatsa hae ha re mothole mme wa lapa lena ha re mo fumane first lady ha re utlwe bua ka ena ke ntate hona le order ntate Motaung ha ke tsebe hore na o etsahala inaneong lena ke utlwana no lena le kena malapeng a mangata le bua mantswe yana ntate ho hlokahala order monna modimo o hlokahala order monna heso ka tlung ntate Motaung Maine o bua le bana ba hae hona le order ka tlung hey hona le order ntate Motaung ko utlwa pelo ya ka isisinye ha ditulong tsa yo hobane ka ra metsi e le kgolo e ka nna ba fela ke metsi kapa matlo a leshome. Ha hona le order mo ntate a emang jalo ka hlooho ya lelapa eba o phutha ditsuonyana tsa hae. Hallelujah. Aba beha mona ntate Motaung ha qetile o bua le bona ka bongwe ntate enwa o na le nako ya bana ba hae. Ntate enwa re mo thola ka tlung momamedi ha ke tsebe nano lena hore le batla ho nkisa kae ntate enwa bana ba hae ba tseba lentswe la hae. Hey ha ba tsebe le rata la ntate enwa ba tseba lentswe ntate Motaung ba tseba lentswe la ntate. Hallelujah. Ntate enwa ka jelo lena ke kopa re ke re shebe ha bua le mohlankana. Amen. Ha bua le mohlankana tjhe moradi re tloya ho yena hobane o ila ka potela ha keta ho bua le yena a bitsa moradi a re nyeo o hopole ke itse mo Hey ke itse o sediba Maine ne ke re ko hopotse o sediba Moruti Maine se mo kale mo moradi kana moradi phokama re ke kale o moradi Tsama Mofokeng o hopole palama hopole hore o sediba. Hallelujah. Sa mo hopotsa fela hore ngwana ka ntwe ko bolelletseng yona
bekeng e fetileng ka ro Sediba ha qeta hore re nke ko bontshe Sediba. Sediba ha sena taba le mo se leng teng. Le ha o ka ba le mobu ka thoko so, le ha o ka ba le lehlabathe ka thoko so, Sediba se kopotsa metsi a hlwekileng. Ntate Motau Sediba se a bona ka thoko jwang. Empa Sediba se hana ho lahla DNA ya sona, se hana ho lahla tlhaho ya sona. Sediba se re ke Sediba le ha ka ntle maemo a le tjena, le ha o na le diretse ka ntle, le ha o na le lehlabathe ka ntle, nna ke Sediba. O bolella moradi wa hae o re ngwana ka ska ba wa dumela hore tikoloho e o tshwaetse, ska ba wa dumela metswalle e o amohe toro ya hao, ska ba wa dumela hore peer pressure e nke bophelo ba hao, hore tshwana le Sediba. Kopotsa metsi a phodileng, kopotsa metsi a hlwekileng, dula o kopotsa ngwana ka ntho ka e etsang ke ena, ke hore o eme hantle, o dule o ntsha metsi a maphodi. Ntate Motau Sediba Kakata Sediba se jwalo kakata a se shebe ka ntle hore na hona le ditlamatlama. yebo Sediba se dula se ntsha metsi a phodileng. o metsi a phodileng. Ntate Motau ha ke tsebe na ke mang re buang le yena. Ha sena taba le seretse sena se ka thoko sona, ha sena taba le mo, ha sena taba le santa, empa sona se ntse se tsikhunya fela metsi a hlwekileng. Palama Maina. Ntate Motau ha eba Sediba Hallelujah. ne se kgona ho bua lemong sa 2026 Sediba se ne se tlo re naneong la makgulong hlong ho nna le ke le tlo ithuta. Ntate Motau re utlwa bana ba blamang maemo, Hallelujah. re utlwa bana ba blamang hore nna hona ne ke sena hona, mang o na le siyo bophelong ba ka. Momamedi ke kopa o nkutlwe ke bua ka tlhompho e kgolo. Sediba se tjho jwalo se re ho na le diretse ka thoko ho nna, ho na le ditlama ka thoko ho nna, ka thoko ho nna ho na le majwe, ka thoko ho nna ho na le dintho tse nkekeng ka kgona ho di suthisa, empa ke hana o tlohela ntho e ke leng yona. Ke tswela pele ke tshikgula metsi, ke tswela pele metsi a runya a kopotsa hoba ke mosebetsi wa ka ke Sediba. Ntate Motau ha re ka ra thusahala ho se mona ra tshwana le Sediba. Ho na le moradi ya ke buang le yena, ke mo hula Matatiele le Kokstad, nanka sia steke jwanga, nanka sia jwang. Ntate Motau hona ha o finyana mona bo Ruvile, ho na le moradi yo re mo latang, ngwanaka wa fetoha Sediba se tshikgula metsi a mabe ha kana keng. Mamela Didiba re ya di tseba di na le metsi a hlwekileng. Re kopa ha o bua re utlwe hore Sediba se maphodi ha o hata di itsa ha o re di bone, di itsa ha o re di utlwe hore jwale ho hata ngwana ya nang le semelo, ngwanana ya nang le seriti, se ngwanana e tla re ha bua utlwe hore Diba sena ka se kopotsa chef. Hallelujah. Se Sediba. Hey. Sena Sediba se kopotsa mahloko a marabe. Yes sir. Se Sediba. Yo. Se arabisang maso. Se arabisang tataso. Se etsang ka mo serata. Na hlile ke Sediba. Ntate ena o ngwana hae. Mamela baby girl. Mamela ngwanaka. Mamela tshwana le Sediba. Moradi wa ka tshwana le Sediba. Maina hore Sediba se hana pula ena, se hana diretse di le haufi le sona, se hana santa e theoha, se hana le motho yani yeo le setlokotsebe a ile a tshwella ka hara Sediba. Se hana se ntse se kopotsa metsi a hlwe. Maine tsama Ntate Motau hona le momamedi a thusahala motsotsong hore le ha motho a ka tswella ho sona. Maine
Sentse sentsha metsi a hlwekileng. Tsamaya Maine hle. Le ha o ka wa roha kuwa. Sentse sentsha metsi a hlwekileng. Amen. Le motho a ileng a tshwella ho sona. Mohlang a patisitsweng ke lenyora. Kaka. Wa hopola mo pholoho ya hae leng teng. A ya fihlanwe metsi. Mo wa ileng a tshwella teng Ntate Motaung ke thehlolang pelo ya. Hore Ntate Motaung le motho a neng a etsa sediba sena hampe. Ai. Ho na le mohlang a kopang thuso sedibeng sena. Ntate ena ho yena ngwanaka. Ngwana. Tshwana le sediba Ntate Motaung. Moruti. Ntate ena o qala le mosena. Ka diprofobia khaolo ke 22. Profobia 22. Ke maneng ya botshelela ka ha Bebele ya ka le ha o di a tsamaelana le qepe 542. 542. Ntate ena o qala moo. Ke mo monna ena wa haeso mo a nkang bana ba hae. Hallelujah. A dula fatshe le bona jwalo ka ntate wa lapeng. Jwalo ka hlooho ya lelapa. Maine o itse mo Mamedi o tla re inela matsoho metsing ka ho sebedisa lentswe lena la sekgowa order. Re tshebeletsong ya Sesotho mona re tlamehile ho boloka Sesotho re se baballe re se lwanele empa re kopa tshwarelo ho wena re sebedise lentswe lena order re lapeng lena ho no ho ina le order mme ke mona ntate o re lahletse ho diprofobia ka Maine. Khaolo ke 22. Re ho yona Temana ya botshelela. Moruti Maine. Ntate Motaung. Ruta mohlankana tsela eo a tshwanetseng ho itsamaya le mohla a tsofalang a ke a ikgeloa. Ntate Motaung Salomon ha ngola. Mme ke ntho eo ntate ena e etsang hoba Salomon o re o na le boikarabelo ruta mohlankana tsela eo a tshwanetseng ho itsamaya. Rute. Skanka hore wa tseba re phela nakong ena ya AI ngwanenwa o tla kukula ntate ena hore nna jwalo ka Ntate Motaung re tlohelletse bana hore ba hodiswe ke marandra, re tlohetse bana hore ba hodiswe ke strata, re tlohetse bana hore ba hodiswe ke diphoso. Ntho e ka ra etsang re le batswadi ke ena ya diprofobia 22 temana ya botshelela ire ruta mohlanka tsela eo a tshwanetseng ho itsamaya le mohlang a tsofala. Datena hore re ke rute ngwanena wa a ke a ikgeloha o re le mohlang a tsofala a ke a ikgeloha. O ibofelletse pelong ya hae mo Mamedi ho na le mo re yang teng empa re tshwanetse re qete ka ntatenwa jwalo sa shebane le mora shebane le motshwara thebe a re yenwa ke letsola ka le letong a re dintwa mohlangi lohlane yena ke a tseba o tla phamisa letata la tlo a lwane dintwa hore re ke mo lokise ke mo hlophise mo Mamedi hopola jwalo ka re buile bekeng e fetileng monna yena buang le bana ba hae ke mo monna yena le fura le atile ka tlung ya hae ho kopotsa didiba tsa veini le oli empa ha jetse bana ka didi yo ha ba bolelle ka matsete yo monna henwa ha ba bolelle Ntate Motaung ka dintho tse ngata tsa o tsetela o qala pele ho bona hobane phoso yo bana ba rona ba etsang ke yona eo ya re ho qalwe ka nqano tshwanetse o qale mona o re ho yena onso hopola ke tseng wena maobane. Amen. Ke itse wena o tshwane le noka monna tshwana le noka metsi ya hao a phalle ska emang a ile ngwa ha ko bona hore o ntso le tsileng ha wa emang a ile ngwe ska ba dumella ngwana ka hore mo leng teng e be phelehetso ya hao wena o tshwana le noka ha qetile hore ho yena o tsebe metsi ya noka a phallela mo mohlodi o sa tsebeng
ke kopa ke phete ntate Motaung ke kopa ke letse metsi a noka a phallela mo mohlodi o sa tsebeng ntate Motaung mohlodi o tseba mona fela Maine empa metsi ana a phalla a ya ho ntate na re ho yena monna di itsa ha ya di itsa ha ha di utlwahale ho ha ba o tsebe hore ha o iphilele Maine haeba o batla ho bona katlego e dutse ka tlung ya hao thapele o tshwanetseng o e tsebe kena ha o iphilele ntate Motaung ke lakatsa hore ke nyolohe ha ke tsebe na go batla reporte kae pele na Mora Maine nako ya dumela hona jwale momamedi re a metsotsong e 10 ka mora hora ya 10 o mametse lenaneo la makgulong a matala jwale re karolong ya bobedi ya beke e shweleng mo teng morui enwa raditjhelete enwa ya sesang a ka hara mafura o bua le mora o bua le moradi o banka ka bongwe ha bua le bona o re wena moradi ke tla bua le wena ka tsatsi lena wena mora ke tla bua le wena ka tsatsi lena e re hona jwale ke nke mabenkele Lesedi FM ke molelo anaka ke kopa hore rona le wena re nke leeto ke kopa hore rona le wena re nke leeto mme leetong lena a ke batlo bona e mong wa lona kgeloa ntho engwe e kgolo ke e kopang ho lona gore le ratane haholo le bana ba motho le ratane haholo o ske haeba le ntho e kenang pakeng tsa lona le nna ke le ntata lona le mma lona a sitwe ho kena pakeng tsa lona le ratane ka kata Maine ntate Motaung monna moholo yo ya ratang bana ba hae ai o rata bana ba hae man ai ya tsotellang bana ba hae jealous down yeno ha se ntate a fang bana tjhelete fela ba tsamaye ba lo reka ntate Motaung di mona empa ke ntate a tsamaya le bona a ba rekele kaka a ba fe ba jelle mahlong a hae ntate Motaung ke a dumela hore ntho re bona ke ntho re hloka letsinyi ha o shebile buka ya kwalang testamente ya kgale e leng buka ya Malaki ya kgaolong e etelang bua mai leng kgaolo ya bone ntate Motaung le pepe ke 758 hona le mantswe a hlolang pelo ya ka mme ke dumela hore ntate ena jwale e ba pula madiboho ya mantswe ao e ba lentswe la modimo bukeng ya Malaki kgaolong ya bone temaneng ya botshelela ba bebele serwe bua mai o tla busetsa dipelo tsa bontate go bara ba bona bua Maine le dipelo tsa bara go bontata bona kakata ntate Motaung bebele tshojalo le kepe ke 758 Malaki ya kgaolo ke ya bone se o yena mohlomong pale yena ya ntate Motaung selemo ha se qala mohlomong mantswe ana a phethahala jwale modimo tla busetsa dipelo tsa bontate ho bara ba bona le dipelo tsa bara ho bontata bona kopano eo go marelano eo re bona ntate enwa ha dutse fatshe jwale a bua le mora wa hae ntate Motaung kgetlong lena ha sa bua ka noka hore he monna wa tseba motho o tshwanetse a be jalo ka sefane e Maine ehle ke kare ke leka o mo utlwisisa bua le mora hae ntate ena hore ho yena haeba o batla kgolo bophelong haeba o batla botsitso bophelong ke kopa ke a dimelentswe haeba o batla identity bophelong ntate Motaung re buile ka tse tharo hallelujah kgolo hallelujah botsitso hallelujah yena ke tsebena ke tla reng ke mpa ke a dimelentswe identity tsebahale ntate Motaung hore o tsebahale na o mang re ngwanaka Maine ha re kare ho itseba hore o itsebe o re ntate Motaung
we see. Hallelujah. We see be. Ngwanaka o ngwane motona ke lela ntho tsena tse tharo ke lela kgolo ya hao empa ke batlo be ngwana ya teka e ka o phala di dintwane ke batla ngwana ya tsitsitseng tatelo re sefate se tsitsitse ha ke tile hore sefate se ya itseba ha se hloke lo tolofa ha se hloke hore tate motaunga se fumana mello manka pama ha se hloke ke adima lentswe ha se hloke validation se a tseba hore na tate motaung ha se beha ha se hloke stampe sa netefatso hore se tlo beha tate eno re ngwana eno tate motaung ai maina ke kopa ke pake koloi ena ai maina ehle ke kopa ke pake koloi ena ya makgulong ke tlohelle fela engine ntse duma ya kena ka hara metsi re tlohe Kapa Bophirimela Tsama wena o haufi o tla bo so o ya Kapa Botjhabela ha re kopane KwaZulu Natal maina re iphapithe a re ke re nyolohela ka nqane re ya Limpopo nna o tla mphumana ka mona o tla mphumana ka Mpumalanga ntate Motaung e tla re ha nna ke ya Limpopo e re ke o siya Mpumalanga o be se re nyoloha le wena re kopana Gauteng re kopane Gauteng be se re ya North West re tla be se re khutla re tla Freystata ona le bothata tsama bothata ba pele ke bona re batla o beha ditholwana tseo re sa di hlomelwang maina re batla o beha ditholwana tseo methapo ya rona e sa di tsebeng hallelujah methapo ya rona ke sefate se itseng ba re batla ditholwana tsa sefate se seng tateno bua le ngwana hae momamedi re ke re hlopholle ha bua le ngwana hae hore tshwana le sefate maine ka motho ha tshwane le sefate ya pele ke ena ntate Motaunga sefate mo se jetsweng teng ha se tlowe ha se jetswe tlhompong ha se tlowe ha se jetswe bohlaleng ha se tlowe ha se jetswe tlhompong ha se tlowe ha se jetswe keletsong ha se tlowe tatelo re tshwana le sefate ngwanaka ha se jetswe dipolelong tsa kgolo ha se tlowe se a dula ha ona mo se hantle kodilo lena la phama hantle tate Motaung ona le sefate se seng maine sense se omel moruti maine pota ka kwa ona le fate se seng se jetsweng hantle fate sena ha bua hlonolofalo fate sena sa rappel ke bua le bana ba rona ka jeno a ke tsebe na ye ke bua le yena o profensing e file di fate kaofela ke be loke hore ntate Motaung di phele ho latela semelo sa tsona hallelujah empa sena se fetohile fate sena sense somella ke ba re buang le yena ke manye le nano le nna le mo fihlela o pola rile ra bua ha re qala ra re o ikolota nnete ha o ka wa ipolella nnete motho ena e leng wena o emetse nnete o jwetse nnete potso ke ena na motho ena fate sena se omella ka baka la eng batho fate sena tshwanetse be se hantle ntate Motaung selemo se a qala re kopa ngwana ena fela a ka hopole hore o tshwanetse a be jalo ka sefate ntate Motaung ke itse sefate se hola mo se hlongweng teng sefate ha se na taba le difate tse ding sefate se kgotsofalletse hore sona ke sefate sa mofuta o itseng phoso ke ena ke phoso ya peisa hore fate sena sa diapole
e ba se khalla sefate sa diperekisi maine oh fate se sena nako ya tsona ruti maine tlohon fate sena le mofuta wa ditholwana empa ha se kgotsofale se batla o change se batla o fetola e be fate se ntate Motaung ya bobedi ke ena re ka o thusa momamedi se makake se fate e tshware hanyane fela moruti maine re tlo ya mabenkeleng ke utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele ntate Motaung ha re tle re haba o tlo le phethela moruti wa taba kholo ke hore ngwana eno a tshwane le sefate poka ha ke tile momamedi e re ke mpe fela ko qotse so ba nna le ntate Motaung ha re tsama ka moya o le mo haleluya ntate eno ha qeta mo bolello ntate Motaung moruti wa o mo tshwara ka letsoho re ke kgwedi ya pele selemong se setjha monna eno wa morui ke ipotsa hore na ho ja o ile re bolella mo sephiri sa se leng teng bathong oba o kenya letsoho la hae mokotleng yo hula bukananyana e talanyana tje ha hula bukana ena o ya la bohareng ba yo hai phehla o e tshwara ka letsoho a kentse bukana ena matsohong a hae a le mabedi o e neletsa mora wa hae a mo shebile mahlo a bua le ena ka lebitso la hae ha mo nea yona re ipalle yona ntate Motaung le khepe ho wena re makgolong a mane mashome a tsheletseng a na le metso e tsheletseng Besaleme ya pele 466 ntate yona re kgweding ya pele ngwanaka ke selemo se setjha ke itse o be jwalo ka sefate hore ha re ale ho Besalemeng ya pele hobane ke kgwedi ya pele ntate Motaung mongodi wa Besaleme ha ngola o bua mantswe yana o le hlohonololo motho ya sa latela keletso ya bakopo haleluya ya sa yeme ntseleng ya baetsa dibe ya sa dule mokgatlong wa batsoho impa ithabela molaong wa Jehova molao ona a o nahana motshiare le bosiu temana ya boraro maine temana boraro e re motho ye jwalo ka sefate se hlobileng pela metsi a kwella haleluya se beyang ditholwana tsa sona ka kgwedi ya sona ntate Motaung bebele bua mantswe yana ere sefate seo mahlaku a sona ha fufuredi ore motho yeo ya jwalo seo a se etsang kaofela se a mo atla ntate ena o itse mora hae motho ha be jwalo ka sefate ebile re bolella mantswe yana ha o dutse hantle pela Modimo o nahana molao wa hae bosiu le motshehare ore o jwalo ka sefate sa hlongweng pela metsi a kwellang ntate Motaung ne re tlo thusahala o senga ka jeno hore ha re ala selemo sena re be jwalo ka difate moruti wa ka ntate Motaung o re ntate Motaung ntate o nka mora o mo tshwara ka letsoho ntate Motaung o mo fa buka yena ntate Motaung o mo fa buka yena o mo fa yona e tshwere ka matsoho a mabedi ntate Motaung o ntate yona banna ntate a isa tlhompho e kana ho mora ke eng banna maine man ntate Motaung ntate eno o ntsa dumela hore thebe sela hodima eng ne yona ka tlhompho ha keta hore a bale Besaleme ya pele ntate eno ka tlhompho le boikokobetso bohle o batla ngwana eno le mosakete pedi mashome a mabedi a na le metso e tsheletseng e be motho a betere
be motho ya nang le semelo ebe jalo ka sefate se hlongweng pela metsi ebe sefate se sa competing kapa se sempeisanong le difate tse ding ebe sefate se khotsofetseng hore ke tlo beha mme a ke beha ke tlo beha ka o fetisisa ebe sefate ntate Motaung se sa keneng peisanong ka ditholwana tsa sona ntate Moruti Maine ha o bala ditaba tsena Mofokeng ke ile ka sewa ke mala o le hlono no motho ya sa lateleng keletso ya ba khopo ya sa emeng tseleng ya baetsa dibe ya sa dule mokgatlong wa basome empa ithabela molaong wa Jehova molao wa ona a o nana motsheare le bosiu o jwalo ka sefate se hlomilweng pela metsi a kwellang se behang ditholwana tsa sona ka kgwedi ya sona seo mahlaku a sona a sa fofureheng seo a se etsang amen kaofela se a moatla ntate ka lebitso la Morena Maine modimo wa ka ai ka sefate ore ntate bana ba rona le rona re be jalo ka tsoko modimo wa ka re a rapela hore o re thuse re khotsofalle ho wena modimo wa ka re ske ra bana le tsela efe kapa efe tsela e dulentse le Morena Jesu selemo sena ntate jalo ka o ile wa etella Israele pele ka topallo ya leru le ka topallo ya mollo re etelle pele jalo empa re khotsofale ho hola ka tsela yo batlang re hole ka yona re rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste re ya lebohang ntate amen ai Moruti Maine o re kgwedi ena ha e qala ntate o re o tlo o qale mona ka Besalema ya pele o re o be sefate se hlomilweng pela metsi a kwella se behang ditholwana tsa sona ka nako ya sona ntate Motaung ya misa mo nako ha ne le teng o tlo bona ha se behe ka nako ya mang kapa mang ha se behe ka lebelo la metswami ka nako sona ya sona ntate Moruti Maine ka moraeng kapa ntate Motaung se beha ditholwana ka nako ya sona ntho e kenyang kgatello ko batla re fate sena se behe ka nako e seng ya sona amen kenyang kgatello ko batla ditholwana ka sehla se seng sa ditholwana sena se beha ditholwana ka nako ya sona Moruti Maine seng ka nako ya mang kapa mang ntate Motaung yo ha ke tsebe ke reng ka seo modimo a se beileng molomong wa hao empa hona le taba e nyane fela se fela sane sa Mamofokeng le Mmatau ai mamela ke o bolelle moruti le kota o sa tswa romela molaetsa hona jwale a re fela seo se ne se ratwa ke mme wa hae mme ya motswala Dr. Daniel Mothobi le kota o re le nna mme wa ka o re bile ha o bapada khore o bala sefela sena le sebala le Moruti Maine me yo khoki ena mahlong aka le la o tswele pele ene le sefela sa mme le ha o kgathe tsutsile ditlhabe haleluya so atametse khotha ntate Motaung ha re le kwala re ho momamedi a be jalo ka sefate a khothane mme a dumelo be a ditholwana ka nako ene paetseng eo sefate se tshwanetse ho be a ska ba a sheba eng kapa eng be ditholwana ka nako ya mang that's so Moruti Maine ha re nke moruti ke ena a re fe modimo sebaka amen